Anyeko, wuwek acam karama ki kuc, wuwek acam karama ki kuc. So call me EAC Excellency Honourable Ochan Survivor aka Honourable Doctor Bad News Voice of the Voiceless. Karama dong odic man one week keken nongo wadonyo i Christmas. Ento i Kricmac onongo myero wacam maber inongo ni en nino enoni aye dok nino ma jo mukene dok nongo tye ka dwaro luwotgi me aneka ni aa nget eni amako i nino Kricmac nget eni abitwenyo i nino Kricmac nino Kricmac kikome abigoyo ma pe lare jo mukene dok gitye ka goyo plan mere me kwo aye i nino Kricmac pe ingeyo wa ngo mutimme ba i nino Kricmac pe ngeyo. Nino ma Yecu ocer kwede, in dok icito ka nyamo ki mon pa jigi, in dok icito imiyi ka kwogi, icito ka yak, icito mere ka uno dano, icito ka piro dano ni nino enoni aye nino ma omyero anek ki nek, nyo nino eni aye nino ma myero adwar ki dano, enoni pe ber. Wun macalo lutino acholi, that is the advice ma an akelo ni just awacciwu, en aye ni wucamu karama ki kuc. Ayelayela mo keken pe wamito. Kodi citayil moni ni i nino karama aye nino ma an abinge kwede en aye abitimo kwede ki wenya citayil eni pe ber nongo aye nino pol aye nino kricmac nyo nino ma tye dongo en aye pol kare dano maro nongo iye peko tutwal co wun macalo lunyeko moni ma wutye ka pira bene i kricmac wuwek acam karama. Ki family na maber hmm wek acam Christmas maber ba aneno okelo i wiwu dong kenyo dong i facebook i facebook comment eh ah winyo giwaco ni mo an dong pe abiwoto free Christmas gibibino gibibalo wiya teng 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 kwici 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 hmm gitye ka yenyo an ayenya co wek acam Christmas ki kuc. An aromo woto free ka mo keken kit mo ma atimo bal nio cegwan pe eni gire iloko ki lok caroni iloko mere ki mental problem me i wii kenyo ki apoya ni moni ma ipayone kwede ata pe ingeyo ngo myero oloki co Christmas myero wacam maber wan macalo lutino anyira lutino kwan Pud odwogo adwoga i gang kwan kono aye nino Kricmac eno aye dong cuno wun dong wulyel ma pe dong wularo iwinyo aa warwatte i nino Kricmac iwinyo nino Kricmac amite kong kong warwatte do kono ngo gi in ingeyo lutino anyira pe giyot co myero wan macalo lunyodo wun macalo lunyodo wugwokke Wugwok lutino anyirawu maber en ki nino enoni. Yweyo ma kimiyo en manonok eni, i dwe me aryo nongo lutino tye ka dok i gang kwan, ci omyero wunen yo mene ma wutwero gwoko kwede ki lutinowu maber. Pe wuwek lutino obed ka wot ata ata i dog tic mogo ma nongo just lutino gicito kunu calo lutino anyira nongo tic mogo just man ni Lutino anyira gunong cente ma nongo at least twero konyogi me dok i gang kwan nongo lubo type ticce ma nongo iromo cwalo iye nyari ocit ka tic pien ki dog yweyo ni oruto ka itero nyari otiyo oruto ka mo juko cente manok oruto konyo kori ki cukul pic ki wun pulu bene wun macalo lutino awobe bene weng still ka meno ki oro ma dong tye muyeco eni Iromo goyo matafali iwango be weng cente ka pe iketo wac kom jami weng ka in iketo i tic time jami weng tiyo ka in iketo i tic so wamako tic tic en aye ryemo can pien ka pe itiyo can medde ki nuro in so tic en aye ryemo can waneno yo mene ma watwero timo jami ma nongo twero kelo alokaloka i komwa wan macalo lutino kwan ki village mukene. Co man aye advice ma an atamo ni omyero akati kwede wun macalo bulu wunenu tic wutiyo bedo labongo tic pe yot weko wagwoko mon bene ngeyowu ca mukene co in latin laco omyero inong tic ka ibikelo dako in macalo awobi myero ikel ma nongo ingeyo ni itwero gwokone nyo ikel ma nongo ingeyo ni dako enoni bigwoko maber dok gin mo ma obinyweno i kinwu pe ka in ikelo dako ki miti, ikelo mego ki miti me kom ma pe iyubbe. ci jamine pe bedo yot iri. Co myero iyub jami weng obed atera wek ka nino ma ikelo dako bene bedo ma gin mo pe nyweno wii labongo kit pressure mo keken pien can kelo two mapol. Ka in ikelo dako ma pe iyubbe ci okene iromo nongo two ulcer gi pien ulcer gi ni a ki i kom par gi ni ci nongo pe ber tutwal. Meno aye gin ma tye ka nuro wan macalo lutino acholi. Meno aye advice ma an atamo ni omyero akati kwede. Wanongo tic watimo, tic aye ryemo can. Wacamo Christmas ki yomcwiny, okat bene maber, gin mo marac obed pe. So eni lewic owilo nyako ma gitye mere ni mo nino Christmas en aye gidware kwede eno lewic wiwu. So an atamo ni an apwoyo.